Takže nazdar všichni, vítejte teda u další epizody našeho single multiplayerového let's playe. Tady s Kalim. Tak, čau košetý. Tady vidíte teda změny. A já předávám slovo zase Kalimu. OK, tak ještě raz vás všetkých zdravím, tak jako Martinovi, teda i mojich fanúšikov. A offscreen jsem se dost nudil, tak jsem robil tento sklad. To je vidět, no. Naťažil som aj dosť materiálov, takže druhy sú skoro plné. Potom ešte, čo také dôležité, som veľa naťažil a... No, môžeš hovoriť? Jo, ja si teda pustím tady do toho s těma bateriema, do toho, ježišmarja, jak se to jmenuje, factorization, ten mod. Takže na vrchu uděláme solární elektrárnu. Já, když tak to tady pak budu ukazovat u sebe, když tak, když by to chtěli vidět pak i od tebe, tak se na to můžou podívat, to bude teďka dělat k začátku asi. OK, já jdem vytažit diamanty, které jsem našel. Hurá! Spolu je 12. Tak, zrcadla. Ty budeme potřebovat? Už to mám nachystaný? Ale u mě bude zo pár sekundový strih, čiže hned tu budem. A já se vám zůstanu. Tak, tohle jste myslím neviděli. Jsem kopal já. A tam je pak vyvedený kabel až nahoru. Tady. A to je ta turbína. Takhle se kraftí vrtulka. A motor. Nejhorší okay, věc. Jsem tu zpět. Dobrý. A jen pro ty diamanty. Cívky. Clay a lead ingoty. Všechno z slag furnace. No a ináč od minula jsme dodali nový mod. Predstav ho, povětšie v něm a podobně. Jo, tak máme tady teda mod Thermal, ježišmarja, jak se to jmenuje. Nepamatuješ si to? Thermal Expansion? Jo, Thermal Expansion. Je to novej pro 1.3.2. Mají tam být i nějaký ty nový itemy. A i tak si prostě myslím, že nějaký ty itemy, jakožto ten, řekněme, cobblegen, ten cobblestone generátor, který prostě zabírá jenom jeden blok, tak je prostě úžasný. Tak, to nasaje vodu. No, takže jednoducho to zhrněme, super mod. Asi tak, jako. Tak já teďka budu dávat ty zrcadla, tak když tak, jestli chceš vylít nahoru, takže to ať to vidějí od tebe, i když ty jsi vlastně dole, co? Se pak podívej a to až tebe hotový. Ještě diamanty vyťažím, to je tak minuta, maximálně dvě a jdem hore. Uá. Vidíte? Tyhle si se na to nasměruju, protože jsou v dosahu, ale ten, co je mimo dosah sebe, furt točí dokola. Na mojej straně diváci můžu vidět, že už mám 32 levelů. A pritom som dvakrát zhorel v lave, tiež s 32-33 levelami. LOL. Tak schválne, chytí se? Ne. A ak by zaujímalo ľudí, tak tie chodby sú dlhé niektoré až 3000 blokov. Čiže vidíte, že som sa nudil dosť. A máme 12 diamantov. Paráda. Ako prvé asi urobíme krompáč diamantový a viem, kde sú obsidiany, už som tam bol. Ono by to chtělo drillku rovnou udělat už. No, to je dobrý nápad. Co sú ty kabely? Alebo keby sme tu už mali mod Red Power, tak jednoduchý spôsob je naťaženie obsidianu. Jo, block breakery. Áno, presne to som myslel. Proto je pod tím ten zdroj vody pro jenom no, už jsem skoro hraje, tak jen za tebou. Jo. Co celá to bodu? A jsem tu. Oh, nice. No a když tak plesni tady těch pár zrcadel, ať to vidí od tebe, jak se to dělá. Musíš je položit tak v tom dosahu. Já jsem ti to ukazoval. Oni, když se bude točit, tak je mimo dosah tady toho a tady z té strany to nejde kvůli tomu kabelu, jak na potvoru. Takže například, když jsem dal tu tak, to je dobré?
No, vidíš to, zastavil se a žádný jiný se nezačal točit, takže to sedí perfektně. Okay. Vidíš, ten nemá dosah. Ach, taky nejde. OK, tak hotovo. A koľko si ich vyrobil? 16, takže už by to, vidíš tu vrtuľu, jak se točí? Ano. Tak už to vydává energii. Já to pak dole Super. rozjedu. To je výborné. Se mi líbí, jak všechny ty věci z toho factorization vypadají tady takhle brutálně vzhledově. Dali si záležet na detailoch. Jo, no. No tak aj jim urobíte block breakery. Urobíme aj tebe. Jo. Mně stačí OK. drillka, nemusíš block breaker. Teda, trilku, ja som zapomenul, sorry. Ale zaujímalo by ma, že ako ho urobíme. Nice. Keď ten Tak mě... block breaker. No OK, sorry, chyba na mojej strane, no. jo, no. Jo, mrkni se na ty baterky, když tak, ty seš vzadu, ne? Na baterky, že? No, měly by být No, sú všetky nabité. naplný. Všetky, áno. Parádní. Tady to všichni vidíte, jsou naplno. Oni si jinak vybíjejí. Vybité je vtedy, keď tu nie sú žiadne čiarky. A nabité je, keď je Jo. to žlté. Nějak když tak jim ukáž v AI-ku ten recept a je pak na to, co je v prostředku, to sulfuric acid. OK. Buď gunpowdery a coal. A water bottle. Tak je to táto baterka. Nebo sulfur. A vyrába sa pomocou lead ingotu a iron ingotu. Lead môžeme získať prepálením silveru v... Ako sa nazýva tá pec? Slagu. Slag? Slag pec? Slag furnace teda. To budem A dělat. ten sulfuric acid sa vyrába pomocou water bottlu, koalu, dvoch gunpowderov alebo sulfuru, koalu a water bottle. Nič ťažké. A teda ja zoberiem materiál na drillky. Sulfury já hážu do Railcraftu, jo, tady do tyhle bedny. OK. A Ja som jsou. nevedel, k čomu bude, tak som ich dal k redstonu. Jo. Tak, já mám všechno? Ne. Tak, čo všetko budeme potrebovať? Teda na drillky obvod, Obvod, baterku. 5 refined ironů a baterku. OK. Takže to je 10 refinerov. Obvod to je 12 copper cableov. Baterky idú robiť aj z forestáckého tinu. Měli by. Lebo iný tu struhu aj nevidím. Tak to ešte tak vyskúšaj. OK. Šest ich myslím potrebujem. Káble idú robiť aj z forestráckého kapu. Dobrý. Nice. Mám zahřívač na PC, už hotovej. Gratulujem. Vysvetlíš, ako to funguje? Ja to viem, ale že by aj diváci vedeli. Jo, takže tak to obejdi z druhej strany k ten pecím. OK. Alebo tady ke mně směrem. Tu idem z druhej strany. Tak, toto je ten zahrievač. Ono to vlastně zahřeje jakoukoliv pec, i ty obyčejný vanilácký, nebo ty iron pece, to vlastně pokládá. Já to vlastně jenom k tomu připojím ten kabel a ono by to, jo, už to svítí. Už to svítí, tady tak je to vlastně připojený. A teď jak to svítí, tak to znamená, že to zahřívá a ty pece, jakmile do ní něco dáte, co do ní vlastně dáváme, silver, anebo cokoliv jiného, tak oni se začnou zahřívat vlastně, nemusíte tam vůbec dávat palivo, jakožto coal a No, tady ja som takové tam věci. dal cobblestone a nejak to nefunguje. Protože to není jako byl.
Aha, vlastne tiež pravda, som si neuvedomil. Takže ja som tam palil všetky ore. No jo no, na ne to je práve, ale teď už žiadny orečka nemám, takže tak poviem nakopať a pak to ukážem. Jo. Ja pak vyrobím ešte nejaké ty veci rôzne, ako ten mixer a tady taky ty kraviny. To je perfektní. Ja práve som vyrobil obvody a robím na baterke. Ja budu dělat voltmeter pro tady ty factorization mody. Ok, takže baterky jdu robiť v pohodě aj z toho. Perfektní. Z forestry. Akorát. Tak co mi chybí? Stick. Poď sem, když tak dobrý, ja ti něco hodím. Hodový, už aj druhý. Co? Ještě jo, dobrý. Urobím ich diamantové. Ja ti něco hodím a ty běž, když tak tu jim to ukázat. Klikneš tím pravým tlačítkem na tady ty baterky nebo na ty kabely, tady tímhle, co držím v ruce. OK. To je vlastně ten měřič toho, kolik to má. Tak tu nám ukazuje charge 36/904, conductors 25. Ty konduktory, to je číslo připojených zařízení, což jsou kabely a tady ten třeba zahřívač. A storage 100%. Vrácam. Díky. Dám nabít ještě ty grily a ti jeden dám. OK, môžeš si vybrať dole z bedboxu. A 6 diamantov nám ostalo. Nice. Když tak, jak sme na tom s lapisama? Okolo 2-3 takov. Jo, ja myslím, že môžeme udiať pak aj lepeky, ja sa když tak na to vrhnu pak. OK. Tady je plácačka na múchy. OK, tak čo ešte mám tu spraviť teraz z mojej strany? Nič ma nenapadá také? Také ne. Pozriem sa na ten materátor ešte raz, ako si mi hovoril pred natáčaním. Jo, skús sa podívať, měl tam problikávať. Aha, áno, už to vidím. Machine block a advanced circuit potrebujeme. Tak to je v pohode, hneď to urobíme. Tam je totiž strašně moc těch receptů na to. Když se podíváš chvilku, tak tam je strašně moc věcí, ze kterých se to dá dělat. Ano. Tak já se do toho pustím. Jo. A Refined Irony na mě urobí ta Slag Furnace? Podle mě ne. Ale já tam pak můžu připojit obyčejnou Iron Pets a ta by se zahřívala vlastně, pak bychom neplejtvali elektriku. Okay. OK, OK. Já ho rovnou udělám. Jo. Tak já čekám, kdy se prepalí Iron, aby si mohl robiť machine bloky a zatím robím asi ty advanced. Aha, ale problém, ještě nemáme... Jo, právě. Tak já jdem vyťažit obsidiany. A dnešný diel vidím na Nether. Asi jo. Teraz keď som skočil dole, mi stiahlo 2 srdiečka. What the hell? Wow. Teda nie dve, ale že jedno, ale myslel som... Proste vieš, ak som to myslel, že nie polovičky už. Nie. Myslel som to, že dvakrát viac mi to stiahlo, tak. Je to zaujímavé, ja to pak posunul asi nahoru ešte. OK. Je emerald, som to takopol do vzduchu. Tak, z mojej strany môžu vidieť, ako som si pripravil také poličko obsidianov. Je tu okolo 27, myslím. Prvý obsidian. A koľko ich vlastne budeme potrebovať teraz?
Na portál 10. Ale vlastne vyťažím všetky, lebo my tu nemáme equivalent exchange na rozmnožovanie keď. Jo no. Všetky tak ten hej, problém. Ten zahřívač nefunguje na Iron Pets, ale na obyčejnou tu vaniláckou. Aha. Ale i tak to stojí za to. No určite. Tu Iron Pets, co jsem dělal, hážu do tej čestky. Sa mi zdá, alebo mi dalo XP zo sulfuru? To je... Já nevím. Jinak kde těžíš, já už tě vidím. A chceš tu mám nad mnou Iron Ore? Já tam půjdu vytěžit všechno. A někde aj v dělke tam je velká jaskyňa, kde je miliarda rud. Len už som nemal kompače, tak som to nestihol vyťažiť. Och, to dlhé ťaženie. Mám 15 obsidianov teraz už. Paráda. Takže dnes dáme si nether diel a potom obsidiany, teda budeme musieť zohnať glowstone. A potom lepterky urobíme a budeme šťastní. Přesne tak. A aj macerator dúfam, že dneska stihneme. To bych videl taký úkol. Taký úkol pro ten diel. Macerator a lepterky. Jo. V aké výške to sme vôbec? 16. No ja som v 10. Chceš níž, no. Ja viem. Iron. Už len 3. A skončí to dlhé mučenie. Už len jeden, áno, konečne. Môžete, poď. Hotovo. Tak idem urobiť hore ten portál. A urobím ja, když tak dej tady niekde dole. Dole? Ať nám to tam nedelá ty blbý zvuky. OK. Tak idem tu urobiť kurebíku. Jo, niekde tam. Ja tady medzi tým nieco potežím. A vypnem waypointy zbytočne na diamanty. Tak a ja si na spavné rýpnem waypointy, ne? Či mi nám ich netrás? Co? Zombie spavnery, že by boli označené stále. Že buď máte uložené waypointy, ale len vypnuté. Jo. A teraz dám úlohu ja tebe. Zohnaj iron. A flint. Lol. Jo? Idu na to. The fuck? Som zvedal obsidian. Si užiješ toho kopání. No však to. Ale aspoň to není tak pomalé ako to krompáčom. To jo. Aspoň okay, nieco pozitívne. Tak inak tu ukážem, vykopal som tie... Aj. Tady. Druhá chodba má okolo 2000 blokov, ale tieto dve sú najdlhšie. Flint a steel hážu dolú. Mám ho.
Ja to vidím tak, že keď vojdem do netheru, tak budem mať veľké lagy, tak ja to strihnem zatiaľ. A keď tam budem bez lagov, tak to znova pustím. Jo, aspoň to předloaduješ pro mňa taky. OK, tak ja to u mňa strihám teraz. Čauko. Ty budeš celý čas natáčať ešte? Jo, ja točím furt. OK. Tak, sme na výške 21,3. To je dobrý. Ale nevyzerá to, že by som tu mal lagy. Tak, tak ešte minútu dve. Pobehám trošku a s týmto. Jak říkám, hej, potom si napíšeme nejakou au, tu těžební dobu. Hej, mne to zebralo 3 půlky srdíčka, když jsem dopadl. Mám už taký problém, že sme uväznení. Nemáme nikde cestu hore. Ja to niekam vykopu. Tu. A vybil sa mi drill. Jo, ja nekopu drillem aspoň. No už ani ja. Mne už sa rozbil aj krumpáč. Da fakt mňa to buguje. Nechcem ísť hore. Tam byli bloky. Inak neviem, proč na multiplayer nefunguje minimapka v netheru. No však to. Ten je konečný. Ale už sme 22 blokov. Bloky sa ako rozdielne kopeme. Ja viem, ja som týka kopal moc rovne. Však kopej kam chceš zatím. Ale nechápem, prečo nekopíš výšku 3 bloky. Ja to kopujem jenom tak, jak zatím. Slyším gásty. Potom tu urobíme automatický výťah, ne? Taký možný. Inak ja ich počujem. Už nie sme ďaleko. Idem za ním ide. A takže ja začnem natáčať, až keď sa vykopeme hore, čiže... Ja už točím. Ešte stále nedočím. No. Ja přemýšlím, jestli nad tým, jestli to nestřihnu, ako než tady sa dokopeme niekam. Tak podľa toho, keď to nevadí tvojim divákom. A tu som sa vykopal hore. No aj tak garu za tebou, tady mám si tu na dlhé jak. Začínam napřed už. OK, som späť už trošku menej bez lagov. Sem tam ešte niečo sa kusne, ale pôjde. Našiel som glowstony, prešli nice. Sme s dlhavou cestou hore. Nice, pekný zaj. Jo. Á, skoro som spadol. Aj tak som spadol. Strieľa po mne už, svinia. Musím si zapnúť preloadovanie čanku dopredu, lebo mi to brutálne teraz skúša. Ja označil som tú chodbu, aby sme pak trfili spátky. OK. Ešte to uložím ako waypoint. Ja som nejak zabudol. Dobre, table. Stiahnem si render distance, lebo mi to brutálne teraz laguje ešte. Vie. Takže na mojom YouTube-ku teraz môžu vidieť Escape menu, pretože niečo nastavujem. Jop, už aj strieľa po mne. Hopa, trošku mi to laglo teraz. Ja zatím žiju.
Ja si len vypínam zbytočné psi, že by mi to až tak nelagovalo. Ale zvuk sa mi tu laguje, dúfam, že to nebude počítať vo videu. Vidím to tak, že to vypnem zvuk z mojej strany na chvíľočku. Jo. OK, už som to nastavil, hneď mám 60 FPS skoro. A inakšie, vieš čo tu vidím? Neviem, ak sa to volá. Co? Vybitý. Len no, také tam nohy lietali. Vyzeralo to niečo ako z 1.4, teraz čo bude Viter. To mi nič neříká. Ja horím, ne. Je tak Blazy, to... aha. Blazy? Áno. Som nebol v žiadnom Fortress, ale tam Blaze bol pred mnou. Pusti, ja už mám glowstony. Normálne tady sem vylez na vrchu a tady je ich strašne moc. Jo. Ja som bol už pod jedným a ma zabil oheň. A drillku mám taky vybitou. Kopu, kopu. Sakra, mne neužilo od point. Aha. Takže teraz pokiaľ to nájdem. Tak si teraz noob skakanie hore, aspoň moji diváci môžu vidieť, čo sme vykopali za ten čas. Je to dosť dlhé. Nevidíš na odom miesto, kde sú moje veci? Hej, ne, ja som šiel na úplne opačnú stranu než ty. Aha, už vidím ten point, lebo mi ho zo začiatku neukazovalo. Gast z každej strany strieľa. Asi traja gastu tu sú. Vidím, po mne jdou taky. Ubiegaj. Tak, mám nejaké veci, ale zďaleka to nie je všetko. Nevadí, splním úlohu, naťažím glowstone a... A je to všetko asi. Auč, po mne tady střílej 3, ještě jeden hit a jsem mrtvej. Žiju. No tak máš blbe. Žiju, mám 1,5 srdíčka. No jo. Já teda stěžím za Ironovým krumpáčem len, bo drillku mám vybitý. Já už nemám ani ten krumpáč. No to máš dost blbe. Však už jdu domů. Já už mám vyše pol staku glowstone. Já mám 2 staky a půl. Nice. Sice ještě podobnou toho bude veľa, takže budem mať tak okolo staku. Já si ještě tak vrhnu do těch obvodů. Jo. Jinak už jsme tak na půl hodině. Já už mám dostať. Aha, dobré. Ja už sa len dostať domov a všetko pôjde. To je tá najtežší časť, ne? Asi tak. Teraz vidím len dvoch gastov lietať. Predo mnou tu lietajú. Hilo! Netherrack mám dávať do jakej truhly? Daj to tam, kde stone. Nie cobblestone, ale stone. Pak budem dělat nether bricky. Ty si označil vstup? Jo. No len kompresor potrebujeme. Ten máme, ne? Jo. Áno. Už zase. Fuck. Ale teraz ma gaz zabil.
To je hrozný tam u toho. On nejak trošku si mi lagal vo zvuku. Takže ja sa už len hore dostať, zobrať veci a rýchlo zdrhať preč. A ja si ešte ja udám... nenavidím Gasa. Co? Ak ja nenavidím Gasa. Se no možná se respawnuli, ne? No dúfam. Tak doufej. Ja pak udělám tú farmu na to obilí. OK. Protože mám hlad. OK. Už dve dead pointy v nedri, no ja som super. Polovica veci v ohni. Aha. Drillku nemám. Tak hledej. Jaha, wow. Oni zhořeli, jo? Asi. To je haj. Pretože to nikde nevidím. No fuck. Co dřevo? Ale gasy sú tu stále, všetci. Teraz ja budem bez gilky nejakú dobu. Čo je dosť blbé? To jo, je ženová. No však to ešte len teraz som vytvoril pred pol hodinou. Ani ne. No však to ešte. O, ja si trošku búcham hlavu o kamene. Teda oné tie raky. Si mi teďka duplikovali kyblíky normálne. Tak ne, to jenom vypadalo tak. Proč nosím vodu? Ale už aj jedlo mi zhorelo všetko. No sakra. Lol. Už len hore ísť, zohnať si nové jedlo, urobiť potom neskôr nový drill. A už si robil pokročilý obvod. Či sa vrhnem na ňové? U redstone máš glowstone hozený. OK, ja mám pri sebe. Tak. Aspoň plne zhorelo. Kopu farmu mimochodem. Už rozmýšľam, ako pomenovať túto časť. Da fakt mi neukazuje cedulky na stene. Len nápisy. To je divný. Se načte podľa mňa. Potom si pozri na tú časť videa, ty vole. Dobre to vyzerá. Luxusne. Ty cedulky? Mhm. Mrknu. OK. Tak, čo všetko ešte potrebujem? Vlastne už všetko mám, takže môžem začať robiť. Dve obvody trvá? Jeden. Jo. Tak. Nic navíc. A podarilo sa mi ho na prvý krát urobiť. Pokročili obvod. Wow. Pretože stále dám nejak inak niečo. Nie. Yep. Tak teraz už len potrebujem nájsť flinty. A koľko diamant tam trebalo? 3. OK, tak som zobral všetky radšej. Pro istotu. A macerátor je hrvý. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Položím ho na čestné miesto. Už ho máme? Jo,
Může ho Paráda. zajít. Tak jinak orečka jsem hodil do bedny s orečkama nečekaně. OK. To by mě ani napadlo. Tak, dnešný cíl splněný, tak už můžeme aj ukončit, či ještě nějak? Máš nějaký nápad? Já ještě stavím farmu, jenom dodělám farmu a bude to. Jej, OK. Tak já povím, co by som v budoucích dieloch chcel urobiť v blízké budoucnosti. Jo. MFEčko. Wow. Upgradeovat druhy některé. Ale tu mám bugnuté kapr čestky, nevidno ich vrch. A to bude tím, že to musíme reštartovať komfu potom neskôr. No nevadí tak. Prostě vylepšiť stroje, MFEčko a tak. Určitě, keď dokončím natáčanie, počas renderu budem ťažiť. Takže to budú určitě ďalšie diamanty. Rozmyslím, či ich vyťažiť hneď alebo v ďalšom videu. To ešte neviem. Tak. Na, aký máš ty nápad, Martin? Na další video? No, čo bys tam robil, alebo čo sme robili spolu? Neviem, možná další stroje? No, to je dobrý nápad. Já už bych se možná pustil do Buildcrafty energie, pak bychom mohli udělat ty transformátory a převádět to na EUčka. No, to bychom mohli. A bacha, bude mokro. OK. Aha, takže tak to robíš. A bude automatika, či ne? Ne. A ako to budeš robiť pomocou Industrial Craftu? Jo. Když ono by to možná šlo pak automaticky, uvidím. No. Tak, u mňa vlastne pauzne video skontrolujem, ako dlho mám nahraté, bo ja som mal pauzu tiež vtedy. Tak proste strih, skontrolujem ako natáčam a podľa toho ďalej. Já musím to potom. U mě 35 minut. Necelých. Zajímavý. To asi taky udělám a podívám se na to, jak to mám. Ale nevím, co tu stihnem urobiť. Už asi nič. Len pozrím se na nějaké jídlo. Já bych taky potřeboval jídlo. Máme nějaký semínka? 4. Ale mám pri sebe 8 kurčat a 2 stejky a 5 jabok. Jo, tak když tak mě hoď něco. Polovicu ti hodím. Jo, díky. No, tak u mě to je všetko, ještě offscreen si urobím drillku. Takže já se s vámi lúčím. Čauko, majte se. Pozdravaj ty. Jo, taky se mějte všichni. Tak jo. Však vy to znáte, jak to já říkám, prostě jednoduše čau. Čauko, čauko. Už aj ty si ukončíš ještě, ne? Já ještě posekám trávník asi, anebo ne. Já to asi ukončím taky. Tak jo. Vy víte, co budu dělat, jenom tam dodělám ty semínka. Takže já se teda loučím, že vy to znáte, hrajte Minecraft a prostě jednou si čau, ještě nechám slovo na Kali. Čauko, čauko. Tak odebrajte, lajkujte, komentujte a dejte to. Tak čauko. Jo jo, pokud nemáte odběr, tak když tak dejte aj Kalimu, však on je taky dobrý. Ďakujem, aj ty si super.